Tau ntev lawm, tau tuaj xeb liaj, hnub mus xeb liaj xwb. Liaj ntsuab xiab xwb, yus cov es daj xwb. Ua cas lawv yog liaj ntsuab luaj, kuv cov daj luaj ne. Xyov yog nyiaj tsawg ua. Ces tag kis nag kis yuav tau mus yuav fej los nphoo tso. Ntev yus tuaj saib liaj tej kev no fab tag. Tuaj saib liaj los npawg? Tuaj mas, tuaj saib liaj los. Liaj zoo kawg os. Tsis zoo thiab, lam ua xwb, sib sib xwb tsis zoo li os. Es nej tso dej los cas, nej muab nphoo pawg los cas qhuav tag na? Peb nphoo pawg no. Nej cov zoo tiag tiag, kuv ob teg tau mas daj tag li hais. Ob teg tau, ob teg los? Kuv ob teg na tab mas kuv ib nphoo ne, tes tsis txawg txawg los cas txav daj tag tag li. Daj kawg thiab yog. Tsis ua cas, maj mam tu ces yeej tau noj xwb. Ntshe kuv cov ntshe txaus tsis txog nej cov li thiab lauj. Peb cov lam ntsuab ntsuab no xwb os, tsis zoo thiab os. Tuaj saib liaj koj ib pliag los tsham. Koj mam mus na. Mus saib liaj ib pliag ho los tsham pem tsev na. Ib ntus no tsis tuaj saib liaj, liaj daj tshaj li no hais. Kuv yuav tau noj. Lawv cov mas zoo tiag tiag, yus cov mas daj ntsuv xwb. Tus zoo no na. Lam mus saib puas tau noj puas zoo, tsis tau noj li os cov liaj no na. Ua cas daj luaj li lauj. Xyoo no kuv lus naj tuaj es cas kuv yuav tau noj lauj, hais tias yuav tuag kuv lus naj los tuag tshaib li lauj. Daj tiag tiag li tsis zoo li, tsuag los tseem txiav thiab. Paub tias tsis tsho los twb tsis muaj hnav los cas. Tsis zoo li no he, yuav cas mus saib zes ntxav tso he. Ces nram no los ib yam yam li no hais. Xyoo no ntshe tuag tshaib li tiag lauj. Ntej no tsis zoo hlo li, lawv tej mas ntsuab txaj huam txaj. Tsis zoo li ntshe. Lam mus tsev lam mus nrhiav nyiaj yuav faj tuaj nphoo hab puas zoo me ntsis xwb lauj, tsis li ces tuag tshaib li ntag ho. Mus kom cov nyuam yuav mus yuav. Ub, mus saib liaj los sab dhau lawm. Tab nyuam qhuav kaus ob xij xwb pw tiag tso mam li mus tsev yog. Ub, sab dhau. Saib liaj mas sab tiag. Lam hle khau ntawm no. Sab dhau kho chaw zoo zoo pw tso, ces mam li mus tsev saib. Liaj no tsis zoo li, tsis tau tuaj saib sab tiag. Ub, cas ib npawg pw no thiab. Npawg, npawg, npawg. Ub, tav tsawg moo es tseem pw no na? Tsawg moo a? Ub, plaub moo a? Plaub moo los? Ub, lig os, sawv los mus tsev. Ub, thaum tab pw thaum 12 xij lawm tsis 4 moo lawm. Sawv lig los sawv los mus tsham kuv. Nyuam qhuav saib liaj los nyuam qhuav pw tiag xwb cas tsis 4 moo lawm. Tab kawg mus, mus tsev. Mus ua ke mus. Tos kuv thiab mam mus. Tsuav. Tej khau no mas tau. Cas kuv pw tiag xwb cas tsis tsaus ntuj lawm. Mus tsev, lig dhau lawm. Npawg, yog koj pw ntev los npawg? Ub, tsis nco li. Nco li los? Thaum tab pw 12 xij tsis nco, kom nco koj tuaj hu no xwb. Ub, yog koj tsis muaj kuv ces koj pw tag tsaus ntuj li las. Mus tsev. Mus ib tsam poj niam cem thiab.